Patih buh ahli bidang kéné. Oh, kénten. Uras. Mé ada 60 orang no kat goro. Wéh, sombong. Iya. Siap. Memantra apa tabur bunga? Wah. Kabinawa kita Bandawati. Mangké tan parimang bajak kita. Hék! Bandawati menadi wong pawistri kita. Adi kema memedih dia. Bani deh nah. Om sudah masuk, om mati sudah masuk, om. Hop. Keras kamu, tetek, tetek, tetek. Nanti kingil. Tenang, bangun. Tek, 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 tek. Gampang ngaben, gampang ngaben. Yén mati, mati ngaben langsung. Ngaben. Yén sing jalan, sing man kaji. Mani siap-siap nerima komplain di Facebook. Nah, ada benar komplain. Cang sing rapi. Dia. Dia. Dua kali, dua kali, dua kali. Sugra tiang ngojah. Eh, tas karo maguno. Nah, kéngkén anak buka cai nuut waké di sedangkan madan sirep, eh. Ora. Wah, apa, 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 Iya, yan mingkéné tan rumasa, ri singsal palilaksanan. Kita, yayat iki nuwun kita sedang dulu, apan kita agung dosa kurang pati. Wah, mati-mati wong tanpa dosa. Apa krana waké mati? Pelih ngibas gedé. Das karo maguna. Das karo maguna. Pekeliana munyi, cai. Menawa kita tanura. Mirip cai sing nawang. Wisayan sira Bandawati. Kéngkén kesaktian I Bandawati, eh. Angkat pejah kita mati. Sing buang mati anak buah cai. Hei! Hei! Wati bana je. Yayan mingkéné. Antian wani kita. Yayat iki sampun pauruh ri kawisayata. Sakti mandraguna. Kéwala yan tan rebak bau kiwa tengen, natan maudi itu sira tas. Yén sing keles dene sing kal makiring ngarepin nyai. Né jani lan. Cara siapé makelo waké moyong di kandangé, lan jani pada tajinan. Pesuang keliak kedai kesaktiané nem nejo. Makuna! Yayan mangkana wisésa. Mangké atetok akena kawisayanta. Wah. Eki Banowati tan makira kata. Sepisanan sisian tu kinéng merangké. Cicip empok patih ini, cicip empok. Mangké ya kayak gitu. Tanpa diwali berasa. Pademan, Gusti Patih. Wadia. Ya. Ya. Mangké tonton niki Banowati. Inggil ka kiwa, adi Naga Basuki. Udah. Jangan pejah kita.